Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi selamat pagi menyadi au aaa tusun 47 ensera simba tu kujung ke agi nyuka datai ba adan anang irau au aaa. Tudah bini Raja Bulan. Iya amat tekenyit. Meda pua Simba enggau Burai kena disangka iya segi amat ukir antu gerasi. Enggi iya tu tadi endang te iya meh ke ngaga ukir mua laki iya empu ba pua. Nyu teduduk tudah bini Raja Bulan. Oh Rani Bulan nya tadi nah. Laban segi nyata iya ngaga nya sepiak segi ngurang panggau. Tudah Keling, iya ke ninga Simba enggau Burai nunjuk ke nya pua kami duai. Ku ukir antu gerasi nya, nya digaga kami duai. Ti enda pechaya, tanya ke bini Raja Bulan empu. Pia deh ku jaku. Ha. Dia deh bala rayat menua nya ninga jaku nya tekenyit enda lalu angkat tudah Keling. Ha. Nyu tampak mua seduai Keling. Amat seduai du uchu pia ku Keling amat aki ke meduai ngaga. Nya. Ni nya agi. Ada tekelap padam. Semua orang ke betempik jari tadi ngumbai menua diri empu menang. Nya memua Raja Bulan udah ga malu gaga baka nya malu agi gia nemu nya pengawa bini iya empu. Nya nyu enda bemunyi peda da Raja Bulan talu mupuk ninggal ke endur nya. Nya meh Keling meda gaya Raja Bulan ke nya iya lalu napat ke mega Raja Bulan nitih. Datai seduai ba entang meligai Raja Bulan. Nya Keling lalu bejaku ngagai Raja Bulan. Menyadi aku Raja Bulan. Anang ketegal tu menua kitai enda saum sepenemu sepengudah tu. Nya alai, ke agi-agi padah ke mega ngagai bini tua empu. Enda tau beketu agi enda tau bepekit. Enda tau nyeriri pangan diri empu ngena jaku. Enda tau mega kepapas ke pendiau enggau pengidup pangan diri empu. Kitai bentara ke menua, bentara ke chara enda sebaka pengidup. Nya alai menyadi aku Raja Bulan. Aku Keling Gerasi Nading ari menua Panggau Libau. Enda mudah bemunsuh enggau orang ngapa. Pia mega aku enda nyanda laya dini-dini endur enti enda dipungkal betanjal orang dulu. Ba sentang tu, aku beratika pekara tu ukai penyalah ari sapa-sapa. Bini ndi mega udah nguji ni naka ulih. Tentu mega iya enda sengaja. Udah manah mega iya ngukir mua di ba pua menyadi aku Raja Bulan. Nya mega ketanda iya sayau ke di. Ba pekara bau pua nya, nya iyar kitai ketisi. Reti nya tadi kitai enda semua dalam pekara bisi senang, bisi gaga. Bisi mega maya kitai tusah. Pua ke digaga ne bini di nya, nya mereti pengidup ke bendar. Anang irau ke nya. Bisi maya ujan, bisi mega maya panas. Bisi maya tusah, bisi mega maya lantang. Bau nya menyadi enda munuh, enda ngasuh tua merinsa tekala nya. Tang nya meh pengidup. Enda semua utai nya rengut magang. Kingat ke menyadi aku. Enti iya bini orang bukai kada ka iya ngaga mua laki iya empu. Ba aku, pua ke digaga bini ditu menang laban iya sanggup. Iya tanda sayau ke di mega nadai orang bukai ulih ngelala di kelebih kelebih ari di ari iya empu. Nya alai, basu aja pua nya deka lenyau bau iya menyadi. Nya mega tau nyadi ke tanda kenang dalam pengidup di. Ke udah-udah ditemu aku, nadai siku orang kala nenun mua laki diri empu bagi orang ke indu ba pua tenun. Menang di menyadi. Tang siti pekara ka dipadahka aku, ari atur tu orang Panggau Libau mega sama menang. Laban chara seduai iya ngaga nyau ka sama sebaka enggau kitai ke diau delangin. Nya utai ke enda tau enda dirunding ke kitai baru. Nadai pekara ke jai ketimpang enda ulih diatur enda ulih dipujur kitai enti kitai berunding. Nya alai enti ketegal pua tu bau bai kitu ke menyadi aku masu iya kena aku ngemaruh ke diri empu taja pen aku keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ari menua Panggau Libau. Ngambika ku ngasuh iya enda bau. Enti nya pemalu ba dalam diri diempu. Tang enti aku ba di. Seleka mukut ngemanjai jungkal enda maku malu ti nya bini aku ngaga. Baik ke bau kesing baik ke bau bukai. Tang ari atas nama bini aku ti iya ngaga buk eh pua ngena mua aku. Aku segi enda ngelakar. Laban nya tanda penyayau ngagai aku. Nya alai, mansang tudah Keling ngambi pua ke bisi gamal Raja Bulan. Iya lalu nyua ke pua nya tadi ngagai bini iya Kumang Panggau Libau. Wai, tuchi ngena ati, sebut di ngena mulut. Pua tu badas. Nyadi ke tanda kitai bebaik pangan diri empu. Taja pua tu bau tang dalam pengidup pua tu mega nombor satu. Enda semua pengidup kitai lurus. Bisi maya ujan, bisi maya panas. Nya meh tudah Kumang nemu reti jaku tudah Keling. Nya meh tudah Kumang menyadi iya terlalu nyepu pua nya peda deh pua nya terlalu bepusin. Lalu tekala nya mega pua nya ngerembai kediri empu. Naka iya pemanah endang tak sebaka endar mega mua nya enggau Raja Bulan. Lalu maya nya mega pua nya alu tekebu bau kesing. Nyentuk ke pua nya manah amat dipegai. Bini Raja Bulan. Iya enda bemunyi ba tisi meda pementas Kumang ari menua Panggau Libau. Ninga pemanah ati Keling ari menua Panggau Libau. Enda berasai, bini Raja Bulan iya lalu angkat iya merap Kumang lalu bejaku munyi tu. Malu maku menyadi gaga ngumba diri empu enggai enda lebih ari kita dipebasa ke mensia. Nemu maku diatu kita menua Panggau Libau lendat biau jila isang endang patut dikesema endang patut dititih ke bala mensia ba dunya. Saru maku menyadi engka ketegal ka menang. Salah mega aku menyadi laban aku empu mega enda ngena chara ke manah, enda ngena chara ke lurus ba atur tu. Ari pun aku endang berunding diri empu ka menang nyentuk ka aku ngena mayuh chara. Tang aku gaga ke diatu aku nemu pementas ati seduai di Kumang enggau Lulong. Tu meh kita ari Panggau. Kena ulih dikesema, ku orang. Nya alai menyadi, berengkah ari sehari tu, aku enggai enda madah ngagai rayat bala kami ke ditu. Aku minta ampun enti ngelama tu aku saru. Aku enggai. Nya alai. Kami enda agi bemunsuh lalu belaban ke semua pekara ngagai kita di menua Panggau Libau. Nya alai menyadi aku Kumang Lulong laban aku udah salah terap aku tetingkap tepejuh mega aku ati runding kelalu jauh. Ambi mega adat ba aku menyadi. Adat tunggu malu seduai ngambi ke berita tu naka tu aja enda debai ke menua bukai. Nya meh bala orang telangit nadai mengkertik memunyi nadai menyadi. Keling lalu engkauk Raja Bulan. Iya mega ngenggam jari Raja Bulan. Sigi enda deleka sigi begulai belama-lama. Kaul enda ulih bayar ngena semua utai. Tu majar dalam ensera tu ke chukup berega menyadi. Apai indai kitai anang ketegal bau kitai ngeleka ke apai indai kitai ke udah tuai. Anang ketegal tilam endur peninduk endur anak tua kemi. Tua manchak ke jaku ke jai ngagai anak kitai. Anang ketegal iya bau kesing, semua utai nya jai magang. Ambi menyadi tuchi basu iya tetap manah. Kingat ke pesan ajar aku ba genteran ensera tu. Taja iya semina dikelulu dikena kitai ketawa. Tang anang ketegal utai nya, ketegal ba utai, ketegal ba kemi tua lalu ngejadi ke jaku ngumbai orang nya buruk, ngumbai orang nya merinsa, ngumbai utai nya enda manah. Agu ke endur tua bira endur tua kemi. Taja iya bau, tang ketegal iya metua enda bira sengapa alai. Nya mega enda tau enda enda tuchi, ngambi ke iya beresi, manah dipeda. Nya alai, ngena chara nya Kumang lalu bejaku ngagai bini Raja Bulan. Kami duai datai ukai enggau ati ke deka menang menyadi. Tang uchu ke dambi kami duai ari menua mensia nadai kala diajar kami duai dalam betenun. Tu ajar seduai iya kediri empu. Selambar ubung nadai maku ngajar iya mata. Siti pekara ke enggai enda ditemu di menyadi aku bini Raja Bulan. Sehari nadai maku duduk enggau iya betenun. Enda madah kulu enda madah kili enda madah kiba enda madah kanan tau tanya uchu aku empu. Iya belajar betenun ukai di menua Panggau Libau tang belajar kediri ba bala anak uchu aku empu. Laban aku sigi ukai belaban. Ukai mega enggai alah, ukai mega ka menang. Enda. Tang aku ka menang ketegal aku ke rindu ke semua orang. Aku ka menang ketegal aku ngelantang ke ati semua orang. Laban menang aku ba pekit enti semua orang enda puas ati. Enda patut mega nama aku inya. Enda patut mega aku begela kumang. Nya alai menyadi putus aku sehari tu. Mutus ati aku madah di amat pandai ngereja pengawa. Nadai endur nyema. Nuan sayau ke laki di empu betul. Nadai orang lala laki di kelebih ari di empu. Betuah di Raja Bulan ngembuan bini beketu. Nya alai menyadi nyu betempap jari baru orang da menua Raja Bulan laban gaga kerani inya menyadi taja iya enda disebut menang tang sigi amat iya amat sayau ke Raja Bulan. Nya meh Raja Bulan mega Lantang amat ati iya lalu mansang ngagai Rani. Iya lalu merap mega Rani iya empu. Ke udah ngaga ukir ba pua ngena mua iya. Nya. Ukai pulai kelaya menyadi manah amat bantang tu. Ngati kitai betemu ba tangkan ke udah tu pengujung iya. Kini tunga Simba, Ajung enggau Igai dalam pengidup sida iya empat. Anang enda ba tusun ke pengujung lagi. Au, mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.